ʻIa, ka ʻinga mai lau maʻu pongipongi ni, Mōlena, Aotearoa, Hēkini Lolo Hiehia, Tonga Mānava Tapu. Ka ia, ʻikai ke fālea atu pē he pongipongi ni, ʻofa pē naʻa mou maʻu mohe lelei ʻanepō. Pea, ka ia ko e fālea atu pē, you know, ko e houngaʻia, mo e fakalea atu. Mo fakamanatu atu kia moutolu, fakamanatu part, pea mei he morning ritual ko ena ko ē ʻa e Mānava Tapu. Ko e, it's very important ke te ʻā hake pongipongi ʻoku te kei mānava. Ē? He ko e, it's about breath awareness. It is the key, it's the breath awareness. Ko hono ʻuhinga ko hoʻo ʻā hake pē ʻoku ke kei mānava, pea mahino ʻoku ke kei moʻui, pea ʻoku totonu leva ke ke houngaʻia. Pea ʻoku fai leva hoʻo houngaʻia ʻi hoʻo fakamālō, ʻi hoʻo lotu. ʻE fai ʻa e morning ritual ko ena ko ē, I suggest,